Good morning everyone. Kadokave aphanta adap kimi akardom. Pini abangke la mir pensi pangcheng ponlo jo. Ari tingklui pen puthot ako isi video kevanthu. Laso video abangke pini nelipai achiklepo hem, achikle muso atum along samene kedamji pu, kejui damraiji pu. Lasi a video ke thangnat ta ave pusitame, laso video si pini abangke nanglitum aphan puthot nangchepaklang ponthupo pulo. Jo tang mir apu kelang mesoso ta kali. Langmepepe. Jo lapu abangke dambomsi non bar-etlo, ne ik atum along pen. Bar-et pensi netum video chekri ponbomlo. Jatbomlo, lapen lapu abangke ke la mir apu kelang me-onglo. Na. Dambomlo kadokave ta, lapu abangke neneng, nebong, netin, tepo dolo. Lapen ik abangke kobi bari sapha dam ihu manang dun longledetlo. Netum ansi mane dambomlo jo. Dak ne-ong atum dolo, jat dolo. Ketun kedang kesik loklo pu lahedi dambomlo jo de. Lapen jo pu ong hem nangle-etlo, nepai hem nangle-etlo. Nangle-et pen hem kangthir theklonglo, kama hedi ning karongso ta kalilo, hem kangthir so kali. Hem arlo ta kelang kelang kelanglo jo, kangthir ong mat. Inghan ahem pusitame hedi ekdom sona pupo ho, mane ingthirpik anlo jo, kangthir ong kangthir ong hedi, mane ning samdoplo kedo kethak anta. Pan ahem kethe nini abangthu ke hedi keklem ta kosonsi ke-un ma pulo nephansi arjurelo po. Kosonsi ne hem pan achepangthir theklo pu. Langret langretlo. Hem kangthir ongsi lapu. Paka hem anta sothutu hem kangthir hedi. Ingnek ponbom, video chekuri ponbomlo ne abangke he. Na ekdom mane kosonlo pupo, ning samchetlo. Langbom dambomlo jo. Achar pen pusitame video click thulo jatlo. Ne kelangthu me-onglo. Ahem le chek ahem pusitame kelangsi ning sampiklo, chepangthirpik nini abang hedi, langtha hedi. Ahem keme, ahem abangke to lapulo he. Koko hem. Koko hem puthu thak sitame ke kangthir he. Langmepik ah. Ning kangsam onglo, hili pa video kuri, hili pa video kuri. Labangke ninilo, halabangke ne-onglo, halapu abangke netelo. Jo, chingkibom, chethanbom, netum abangke pemedun joi. Video kakuri ningtap longlo ne abangke. Ne bang me pu abangke, akedok kecholok. Mebidun longlo. Cho-e, cho-e pen pre arnam arni aphan. Ne-ong atum aphan, pai po atum aphan tirim kangdukji pulo pu ne abangke. Lo ingsekbomlo. Ne ta nang nek hing titi. Kosonlo pu thek-o-e lang hedi pubomlo hela ta. Lasi kosonlo pu chethan nangji ho, nangthandunnon jat koson sonlo ma aphanlo pipon nangji pulo, lasi pu ne ta chepudunlo. Netum hem hansem pen ta ne lok han piponnoi pulo. Ingsekbom jatbomlo jo, anke ne abangke hedi. Chordom chordipo pulo kapajutsi abangke. Kejutsilo pulote atirim ke chipi nangkok titi mati di, don rap hem don barim hem chedam ta chojundet pen methang chematha bong ta chokche mati lasi. O labangke nenglo, abangke telo, thandunbomlo anke latum ta. Langdinglo achar pensi mane horondunbomlo, tum mesen me-et pen pini pu. Epu ong pen jo, netum abangke, ne-ong ta langdingdinglo, ingnek tapbomlo netum ong pensi he. Lapulote tangte pini avideo abangke lapu-ansi ingtonkoklo de, don marli atum kadokave ta.